untuk menjawab soal nomor 49A dengan judul struktur dan fungsi jaringan tumbuhan, di mana untuk menjawab soal harus mengetahui struktur akar, di mana ialah struktur akar yang pertama mempunyai leher akar, yang kedua ialah mempunyai ujung akar, ada batang akar, di mana pada batang akar terdapat cabang akar, kemudian serabut akar, setelah itu rambut akar dan tudung akar, di mana tudung akar ialah merupakan bagian paling ujung akar, di mana disebut dengan kaliptra, di mana kaliptra berfungsi untuk melindungi meristem dan melumasi akar sehingga dapat mengurangi kerusakan mekanis pada akar. Sehingga dari penjelasan ini didapat pilihan jawaban yang benar ialah E, tudung akar. Sekian dan terima kasih.